Mburucuyá era una doncella española, de gran belleza, llegada a tierras guaraníes con su padre, un capitán. No era Mburucuyá su nombre cristiano, sino el que dábale quien bien la amaba furtivamente, un Mburubichá guaraní. Mburucuyá y su amante se veían a escondidas del capitán español que, buen creyente y buen soldado, no hubiese permitido jamás que su hija se casase con un hereje, con un enemigo. Pero llegó un instante fatal para los desventurados amantes. El padre de ella había escogido quién de entre los suyos deseaba que fuese marido de su hija. Un valiente capitán que la amaba y la requería con tesón, aunque de ella no hubiese obtenido más que desdén. Mburucuyá se negó a aceptarlo, y no le valieran razones. Frente a todas, ella oponía la razón de no amarlo. Aquello exasperaba al viejo capitán, despótico y autoritario. Mburucuyá fue aún más desdichada que antes, pues si sólo una presunción de negativa la había obligado a ocultar sus amores, ahora estaba segura de que el saberlo irritaría a su padre. Y los desdichados amantes se veían cada vez más de tarde en tarde, a escondidas, cuando la noche arrojaba sombras en torno a la fortaleza española. Ella no podía salir noche tras noche, ya que no siempre lograba burlar la vigilancia paterna, pero él sí, siempre afuera, atisbando las sombras, que eran claras para sus ojos de aborigen. Recién cuando apuntaba el rojo disco del sol, íbase sin verla, pero confiando antes a la brisa algunos melancólicos sonidos de su rústica flauta de caña. Una noche dejaron de oírse los melancólicos sonidos. Ella lo buscó a la noche siguiente, pero en vano. Pensó que estuviera herido, que hubiese luchado con alguna fiera del bosque, jamás que la pudiese olvidar. Pero el Mburubichá amante no apareció. Mburucuyá no volvió a oír la melancolía de su flauta de caña. Desesperada por la angustia de lo desconocido, tornóse pálida y ojerosa, triste su mirar, muda en la expresión dolorosa. A nadie podía hacer partícipe de su pena de amor, más cruel por esto quizá, pues ya se sabe lo dados a la confidencia, que son quienes por el amor gozan o padecen. Al fin, una tarde, ya al morir el sol, una tarde en que ella, como si aún aguardase, estaba mirando a lo infinito, sola y muda, de entre los matorrales cercanos se irguió la figura rara de una india vieja. Aquella india era la madre del que bien la amaba, y venía a narrarle su triste destino. Había sido asesinado por el padre de ella. Seguramente el capitán, sorprendiendo sus amores, creyera que la muerte fuese lo único capaz de separarlos. Pero mal pensó su corazón duro, porque Mburucuyá se fue tras la india al sitio donde los restos mortales del asesinado reposaban. Una tumba aérea, según era costumbre guaraní, perdida en una abra del bosque y tan solitaria que sólo el fúnebre urutaú rondaba en torno y le daba el áspero concierto de sus chirridos. Loca de dolor cavó una ancha fosa, depositó allí el cuerpo del que por su amor muriera, y sobre él hendióse el corazón, sangrante ya antes de ser herido, con una flecha que en días mejores su amante le regalara.
y el primor de la industria indígena, la pequeña flecha de plumas, quedó sobre el corazón de la muerta como una flor exótica de él brotada. La vieja india, según antes se lo indicara un burukuyá, se encargó de dar tierra a los cuerpos, y ella fue la primera en ver, asombrada, tiempo después, cómo de aquella sepultura brotaba una planta hasta entonces no vista. Era una planta de hojas verdes, flores encarnadas y azules, frutos anaranjados y rojo corazón. Y cómo esa planta subíase por los viejos árboles de la selva y los engalanaba, incluso aún a los ya podrecidos. Aferrábase a sus troncos y ramas, brindándoles amorosamente el milagro de su juvenil hermosura. Aquella planta era el burukuyá.